C'est parti de tout ça, de cet étrange panorama, cette longue plaine où planent ces pas incertains, et de tout ce ciel sous lequel gronde lourdement l'intensité du désir de son retour au combat. Il tenta par tous les moyens, en vain, d'éteindre le feu, fuir cette voix au fond de lui qui lui disait « Viens vers moi ». Il voulut se mettre à l'abri, réfugié sous la couverture, et devenir, dans une certaine mesure, celui qu'il n'est pas. L'assurance maladie, le pacte de fidélité, ranger ses affaires, préparer le repas, se coucher sans un bruit, même sans sommeil, puis mettre le réveil, prisonnier de leurs draps. Mais elle revient sans cesse, cette envie d'en découdre, ce sinistre crépitement d'une braise qui jamais ne s'éteint, et qui vient de ses sales mains, tordre au plus profond de ses tripes, ce cruel besoin de dissoudre, qui coule dans ses veines, dès le matin. C'est une douleur érogène, car le cerveau est ainsi fait, qu'il place dans la même zone la jouissance et le rejet. Alors il accepta une dernière fois, de profaner le tombeau de sa rage, tapi au fond des bois. Dès qu'il se réveilla, le diable lui fit prendre la porte, et jamais il ne se retourna lorsque d'instinct il suivit la cohorte des loups, de ses frères, de ceux qui cachent en eux cette pierre noire dans le cœur qui irrigue leur sang venimeux. C'est particulier vraiment, ce silence si long qui a fait de moi une ombre, un fantôme, un homme sans nom. À présent, des tempêtes de questions s'entrechoquent dans ma tête. Les éclairs foudroient ma pensée, et ça fourmille d'un coup dans ma caboche cabossée. Au fond de ce grand trou noir, j'ai tourné dans les limbes, et au pied du ruisseau, je suis passé du côté sauvage, jusqu'à ce croisement où le diable m'a souri, et contre son message, j'ai vendu mon âme à bon prix. C'est là que tout m'est revenu, je savais enfin qui j'étais, et pour une fois j'ai recousu le fil de mes pensées. Je sens que reflue en moi le sang, cette douce odeur de fer dans la bouche. Je sens se crisper les muscles de mes mâchoires acérées. Je respire enfin l'air. Je peux enfin respirer. Je suis le papillon qui sort de la chrysalide. Je peux sentir dans le ciel mes ailes se déployer, et loin de ces chiens fétides, je m'extirpe de ce bourbier. Le cauchemar se termine et je reprends mon chemin. Guidé par mon instinct qui me fait suivre la cohorte des loups, de mes frères, de ceux qui cachent en eux cet amour du sang qu'on mélange à la terre et qui brûle dans nos yeux. C'est par timidité sûrement que tu refuses le sentier, que tu coupes à travers champs, que tu baisses la tête, que tu traces le long sillon dans lequel tes pas te jettent, regardant au loin ces routes qui ne te sont pas destinées. Mais ça va changer, car tout va changer. On t'a fait parvenir une offre que tu ne pouvais pas refuser. Et c'est toi qui décides de piétiner en cadence cette terre et de cracher ton acide pour la mettre pour toujours en jachère. Ton corps possède dans ses rangs la force de toute une armée. Il chante dans la pierre de ton cœur de sombres refrains ancestraux, des cris de guerre effrayants qui se mêlent aux cris d'animaux. C'est un terrible chant d'honneur que tu t'apprêtes à semer. Tu n'es plus seul. Il est rentré dans ta transe des milliers de soldats, hantés par l'odeur des cadavres, et qui tournent, et qui chantent, et s'excitent dans une danse, à la mémoire de tous ceux qui tomberont sous les coups de ton sabre. Chaque horde de fantassins se nourrit des âmes mortes, et tous, guidés par leur instinct, tu suivras la cohorte des loups, de tes frères, de ceux qui cachent en eux une armée entière, qui court vers son destin furieux. Il sent qu'il approche, et ne peut taire plus longtemps qu'il est cette mort qui fauche, semant aux quatre vents les restes de leur amour que la pierre de son cœur a broyé. Il chante enfin son retour, alors que meurt celle qu'il a aimée. L'odeur de fer envahit ma bouche, elle est là tout près, prête à ranimer mon envie et à fournir les cartouches dont la poudre mélangée à mes veines se fera un plaisir d'exploser tout ce sang vermeil que je m'apprête à verser. Ce sont des tambours et des canons qui rugissent, ça perce tes tympans, et tu n'entends rien d'autre maintenant que cet ordre de te renier et de te mettre au service de ces guerriers bien décidés à hurler dans ton sang. Nous sommes prêts. À sortir nos armes. Et à tuer. C'est parti.